mengajarkan teknik batuk efektif dan nafas dalam yang bertujuan untuk membantu mengeluarkan darah itu. Untuk prosedurnya nanti bisa ikut instruksi saya ya Bu ya. Kalau bagaimana prosedurnya? Saya cuci tangan dulu ya Bu. Saya mulai ya Bu ya. Ini saya ambil dulu. Jadi saja, tangan di perut ya Bu ya. Sekarang Ibu tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas. Yang terakhir langsung dibatukan ya Bu ya. Sekarang. Itu bisa Baik Ibu, terima kasih sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Baik Ibu, saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu ya Bu ya, nanti diambil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atibi ba'sa isfi wa anta syafi la shifaa illa shifauka shifaa la yubadiru sakoman. Amin. Sebelum saya pergi mungkin ada yang perlu dibantu atau ditanyakan. Kalau tidak ada, nanti kalau perlu bantuan bisa panggil ke perawat ya Bu ya. Untuk yang selanjutnya mungkin 10 menit lagi saya akan datang ke sini untuk melakukan pengukuran tekanan darah Ibu. Baik. Terima kasih Ibu. Assalamualaikum.